Di video kali ini kita akan membahas keyboard dari brand lokal yang udah go global. Kualitasnya jelas udah kelas internasional. Walaupun terjangkau tapi secara build quality dia bukan abal-abal. Keyboard yang kita bahas ini tipenya mechanical yang bikin ngetik dan ngegame kalian jadi lebih handal. Ya udah, nggak usah kebanyakan berkhayal. Selamat menonton Batu Ginjal. Kayaknya udah lama ya kita nggak ngebahas barang-barang dari Fantech. Karena menurut saya belum ada yang menarik untuk dibahas. Sampai akhirnya si Fantech ngeluarin 3 keyboard Fantech Atom Series ini. Range ketiga keyboard Atom Series ini ada di kisaran 200-300 ribu mechanical, tapi dia harganya harga warnet. Oh ya, kalau kalian pikir intro tadi saya itu cuma sekedar clickbait, enggak. Ya, karena Fantech ini benar-benar udah global, udah go internasional. Karena ketika beberapa bulan yang lalu saya diundang ke Computex dan saya main kayak semacam di Mangga 2 Mall-nya Taiwan sana, ada banyak banget yang jualan peripheralnya Fantech. Yang menarik, harganya di sana lebih mahal dibandingkan di Indo ya. Indo ini memang agak-agak spesial sih ya. Sekarang kita bahas dari yang paling menarik menurut saya. Harganya itu ada di rentang 329.000. Namanya adalah Fantech Atom 96. Sesuai dengan namanya 96, jadi dia memiliki 96 tombol dan range harganya dari ketiganya dia yang paling mahal tapi masih terjangkau. 329.000. Link pembeliannya nanti akan saya taruh di kolom deskripsi. Karena dia punya 96 tombol, jadi cocok buat yang setup kerjanya medium, nggak terlalu gede. Semua tombolnya udah full key rollover yang artinya kalau kita gunain untuk main Dota contohnya ya, game yang butuh neken tombol secara bersamaan tapi harus tetap ke register atau ke input ke komputer, dia bisa karena tombolnya ini udah memiliki fitur NKRO atau N-key rollover. Ingat ya untuk harganya, dan di harga tersebut dia udah ada knobnya mirip sama kayak MaxFit 67. Tapi kalau secara build quality ya jangan disamain sama MaxFit 67 ya, karena dia knobnya aja udah pakai aluminium. Terus kalau ini build quality-nya dia overall pakai plastik ya, karena sesuai dengan harganya. Keycapnya pun juga beda kalau misalkan kita bandingkan dengan MaxFit, tapi untuk kelas harganya 300.000 dia udah oke. Apalagi kalau misalkan keyboardnya ini kita nyalain, coba kalian lihat. Nah, jadi kira-kira kayak gini kalau misalkan dia nyala. Untuk RGB-nya memang ya masih terkesan RGB keyboard yang biasanya 300 ribuan. Tapi kalau kita lihat di bagian knob-nya ini, boh RGB-nya rapi banget dan kesannya gak kelihatan kalau dia 300.000. Bedanya dengan MaxFit itu kan ada softwarenya ya. Kalau Atom ini sayangnya memang dia belum ada softwarenya. Nah, si MaxFit itu sampai sekarang masih saya pakai. Karena biasanya ketika saya preview editannya anak-anak atau saya kurang puas sama gradingnya, itu saya custom di softwarenya MaxFit untuk knobnya ini jadi kayak semacam adjust untuk grading di video. Tapi kalau ini fungsinya, karena dia nggak ada software ya, jadi fungsinya cuma untuk brightness saja. Jadi kalau misalkan kita putar ke kiri, lightingnya ini akan lebih redup, ke kanan dia akan lebih bright gitu ya. Dan kalau misalkan kita pencet, dia akan berubah untuk RGB effect. Tuh, kan berubah kayak gini. Ngomongin soal RGB effect, dia punya 10 RGB effect. Tapi emang feel-nya beda. Kalau MaxFit itu kita puter kayak kerasa sulit aja. Kalau ini masih kerasa plastiknya. Dan dia kalau misalkan kita gerak-gerakan kayak gini masih ada sedikit wobble. Tapi wajar untuk kelas harganya. Terus untuk knobnya ini kalau misalkan kita tekan beberapa detik dia akan berubah fungsi. Selain bisa untuk adjust lighting RGB-nya, bisa untuk nge-adjust volume. Terus di bagian bawah dia juga ada adjustable height juga. Jadi kalau misalkan kalian ngerasa typing experience kurang nyaman karena rata dan dia nggak ada armrestnya, kita bisa bikin kayak gini tuh. Jadi dia lebih ergonomik, ngetik jadi lebih nyaman. Dan untuk yang Atom 96 ini kita juga dikasih kayak semacam spare keycap kalau misalkan kita mau rubah warnanya. Jadi biar lebih beda ya. Karena untuk sekarang dia kan warnanya itu ada two tone, jadi ada warna hitam dan juga ada warna abu-abu. Dan dia ada 2 varian warna sebenarnya, black dan juga grey. Tapi bedanya cuman kalau ini kan lebih dominan di warna hitam ya, grey-nya itu dibikin aksen aja kayak two tone. Nah, warna yang sebaliknya itu grey-nya yang lebih dominan dan aksennya warna hitam. Terus untuk switch dia juga ada 2 pilihan warna, ada yang blue clicky dan juga red. Nah, yang kita bahas ini adalah yang red. Red itu memang karakteristiknya kayak gini, jadi feel-nya itu ya mirip-mirip sama blue clicky tapi suaranya nggak terlalu berisik. Jadi cocok kalau misalkan kalian beli keyboard ini untuk kerja di kantor gitu ya, karena dia nggak terlalu mengganggu yang lainnya. Tapi kalau kebutuhannya itu keyboard yang butuh banyak tombol, kalian bisa pilih yang si Fantech MK886 ini. Nah, kalau kalian lihat dia lebih panjang dan juga tombolnya lebih lengkap. Kalau untuk desain si Atom series ini semuanya sama, varian warnanya juga sama, black dan juga abu, yang dengan varian tutunnya ini switchnya pun juga sama, red dan juga blue. Nah, yang membedakan antara Atom 96 dan juga MK886
adalah jumlah tombolnya dan juga dimensinya jelas ya, karena tombolnya lebih banyak makanya dimensinya lebih panjang kalau kita bandingkan dengan Atom 96. Dan kalau kalian lihat ini kan sekilas sama ya, tapi beda. Jadi pilihan warnanya itu ini yang black, ini yang grey karena banyak dominan yang grey di sini. Dan karena dia full size jadi tombolnya itu lengkap. Di sini kalau kita lihat yang nggak ada di Atom 96 ada print screen, terus area sini lah. Area sini tuh kurang kalau kita bandingkan dengan Atom 96. Bedanya bukan cuma dari sisi size aja ya. Dia memang udah memiliki fitur anti ghosting, kalau itu kan tadi NKRO ya. Ini anti ghostingnya di 25 tombol, jadi tombol-tombol tertentu aja yang udah anti ghosting. Tapi efek RGB-nya juga beda. Kalau tadi kita bisa atur pakai knob, karena dia nggak ada knobnya, jadi kita ngaturnya pakai FN plus yang ada icon lighting-nya ini. Dan dia ada 13 RGB effect. Kalau si Atom 96 tadi kan 10, ini ada 13, jadi lebih banyak. Terus kalau mau adjust brightness lightingnya, tombol arrow bawah ini, dan kalau kita lihat shortcut-shortcutnya sebenarnya semuanya masih sama ya. Jadi ada shortcut tombol-tombol media di bagian atas, bagian F1 sampai F12. Yang menarik walaupun dia lebih gede, yang secara logika bahan materialnya itu lebih banyak harusnya ya, tapi dia lebih murah karena dia nggak ada knobnya ya. Harganya itu ada di 200 ribuan. Terus di dalam paket pembeliannya kita juga nggak dapat spare keyboard warna merah sama kayak di Atom 96. Nah, kita sekarang tes typing ya. Karena untuk yang full size ini dia pakai blue clicky, sementara untuk yang Atom 96 dia pakai red. Jadi kalian bisa tahu lah perbandingan suaranya kayak gimana. Nah, kalau kalian dengarkan kan si blue click ini lebih berisik ya. Tapi kalau saya pribadi lebih suka yang blue clicky karena untuk switch itu sebenarnya ya preferensi, dan kalau misalkan anak-anak kantor DKD komplain karena saya pakai blue clicky terlalu berisik, paling komplainnya ya dalam hati aja atau gibain saya aja, nggak bakal berani untuk komplain langsung. Wah, tapi kayaknya meja saya terlalu kecil bang, nggak cukup kalau misalkan untuk keyboard yang full size. Jadi kalian bisa pilih yang MK876, dia 10 keyless atau TKL keyboard. Kalau kalian nggak tahu itu apa, ya gampangnya kayak gini lah. Ini kan keyboard yang full size ya, lengkap dengan numpad. Nah, kalau kalian punya cutter, kalian potong aja nih. Nah, ini bakalan jadi keyboard 10 keyless. Ini kalau misalnya saya tutupin. Nah, kalau kalian lihat kan sama ya. Ini namanya adalah keyboard 10 keyless. Dia numpadnya hilang. Wah, kalau saya pribadi kayaknya lebih pilih yang warna grey ya. Karena kalau keyboard warna hitam itu kayak anti mainstream aja. Grey-nya lebih bagus. Kalau kayak gini kita bisa lihat perbedaan SKU warnanya. Wah, mirip. Dan untuk Fantek Atom MK876 ini mirip banget fiturnya sama yang MK886. Jadi untuk yang 876 itu TKL, yang 886 itu full size. Sama, dua varian warnanya grey dan black, terus switchnya juga sama, blue dan juga clicky. Fitur anti ghostingnya pun sama, RGB effectnya pun juga sama, ada 13. Terus juga di bagian belakangnya juga sama, ada adjustable height dan juga rubber fit. Jadi kalau misalnya kita taruh di meja, dia nggak bakalan lari kemana-mana karena nggak licin. Untuk MK876 yang ada di depan saya ini, switchnya blue clicky, yang secara feel sebenarnya masih sama dengan MK886 tadi, tapi suaranya beda. Yang MK886 itu kayak lebih berisik gitu. Jadi blue clicky-nya suaranya saya lebih suka yang MK876 sih. Karena memang dimensi case-nya yang MK886 itu lebih gede, jadi gemanya atau suara resonate gemanya dia itu beda. Tapi secara feel ya sama. Oke lah, jadi mungkin cukup segitu aja video review dari Fantek Atom series. Jadi ada yang Atom 96 dengan harga 300 ribuan, dia ada knob-nya, terus juga ada MK886 yang full size, dan ada MK876 yang 10 keyless keyboard yang bakalan cocok buat setup meja kalian kalau meja kalian nggak terlalu besar. Dan menurut saya Fantek Atom series ini hadir buat kalian yang pengen nyobain keyboard mechanical dengan harga yang masih terjangkau. Karena nggak semua orang bisa beli keyboard mechanical, bahkan teman saya masih ada yang pakai keyboard footray, jadi kayak keyboard warnet gitu. Memang dia silent sih, tapi harganya 100 ribu, tapi biasanya kalau jatuh sekali langsung rusak. Sebenarnya dengan nambah 100 ribu lagi aja kita bisa dapetin keyboard mechanical dari Fantek. Walaupun memang secara build quality dia overall pakai plastik, keycapnya juga beda kalau kita bandingkan dengan Maxfit yang memang harganya 1 juta. Ini feel plastiknya masih kerasa. Tapi untuk sekelas harga 300 ribuan, menurut saya kalau misalkan kalian pengen nyobain dari keyboard tradisional terus pindah ke keyboard mechanical, si Fantek ini bisa menjadi referensi yang sangat tepat untuk kalian nyobain dulu keyboard
mechanical itu feel-nya kayak apa. Dan yang gila lagi ya, di harga 200-300 ribunya ini, Fantech ngasih garansi yang gak main-main. Harga segini dikasih garansi sampai 1 tahun, emang gila. Jadi kalian bisa cobain dulu aja, nanti kalau misalkan udah ada rezeki saya saranin pakai Maxfit 67. Itu keyboard enak banget dan sekarang pun saya juga masih pakai. Saya Dikasih dan Budi, and see you on the next video. Bye-bye.